Ya deja la excusa que no te arreglas porque no tienes suficiente maquillaje. Aquí te voy a mostrar cómo yo me hago los ojos y le doy color a mi rostro con un solo producto. Y es que no necesitas tener tanto maquillaje para poderte arreglar y verte bonita. Aquí yo me hice los ojos, me estoy haciendo el contorno, le estoy dando colorcito a mi piel para no verme tan pálida con un solo producto. Así que chicas, no hay excusa para que no se arreglen, no hay excusa para que no se pongan bonitas. Este tipo de productos te funciona súper bien tanto para los ojos como para el rostro.